Ассаламу Ӏалайкум. Дала де маьрша даийтойла вайна. Дала ша реза волчу нийса новкъахь Ӏамал-Ӏибадат дойтуш, вай доӀанна жоп луш, вай дегнаш хьостуш, Дала де беркате дойла вайна. Цхьа гӀайгӀа, бала, сингаттам боцуш цхьа а вац-кх вай кхочохь. И массо а гӀайгӀа, бала, сингаттам АллахӀ Дала дӀаэцна, вай паргӀатдойла хилийтойла-кх. Дала массо а белхан Дала тӀаьхье беркате йойла-кх. Доьзалш Дала иман чу нисбойла, могуш, маьрша бахабойла массарна а. Уьш вайна муьтӀахь беркате бойла-кх. Иза вай доьзале вон ма гойтойла-кх вайна цхьаьнне а. ТӀаккха гӀиллакх доцуш йина Ӏамал олуш дара, Илсхан-Юртарчу хьаьжас, мох дуьхьал кхоьссина чан ю шуна олий. Дала и гӀиллакх долчу нахах дойла вай, гӀиллакх долуш нийса Ӏамал-Ӏибадат дан гӀора ницкъ, ийман лойла вайна. ГӀиллакх доцуш волчу стегах дан хӀума дац, зудчух дан хӀума дац. Цо йина Ӏамал Дала дӀаоьцуш яц боху. Иза балхо кхачам бу-кх иза. Мох дуьхьал кхоьссина чан ю гӀиллакх доцуш йина Ӏамал аьлла. ГӀиллакх доцучу стагех, зудчух ма дан хӀума дац-кх. Ма лелийна-кх и гӀиллакх вай дайша. Хало тӀехӀоттаелча, аьтто тӀехӀоттаелча, массо а меттехь гӀиллакхца хилла-кх уьш. ГӀиллакх ма хаза хӀума ю-кх и гӀиллакх. ТӀаккха шен даьхниций, ша волчу шен беа пена юкъехь, ша некъа дӀавоьдуш, гӀиллакхе, гӀиллакхе хилалаш бохуш, хьалакхиийна ду-кх вай, вай дайша, вай нанаваша. ТӀаккха и гӀиллакх доцу стаг ма дан хӀума дац цунах. ГӀиллакх, ийман, яхь, оьздангалла олий, цхьаьна тийсина цхьа кочара ду шуна уьш олий алара-кх вай дайша. Ялсаманино балхам бина боху: «Я АллахӀ, ма хаза кхоьллехь ша пайхамарш, устазаш, эвлаяаш, дика нах, Ӏелам нах, хьайна дукха безарш шена чу бахкийти ахь, я АллахӀ, шел хаза хӀумма кхоьллиний ахь?» аьлча, Дала аьлла боху: «ГӀиллакх кхоьллина ша хьол хаза», аьлла. ТӀаккха ялсаманино аьлла боху: «Я АллахӀ, гуш хӀунда ца кхоьллина ахь?» аьлла. ТӀаккха вай кхоьллинчу АллахӀа аьлла боху: «И гуш кхоьллинехьара адам цуьнга хьаьжжинчохь дуьсур дара, адамо хӀумма дийр дацара», аьлла. ТӀаккха ялсаманино аьлла боху: «Я АллахӀ, и гӀиллакх доцу стаг шена чу ма ваийтахьа», аьлла. ТӀаккха Дала дуй биъна боху шен вазаллех, шен сийлаллех, ша дуй ма буу хьуна, и гӀиллакх доцу стаг ша хьуна чу ваийтур ма вац аьлла. Дала и гӀиллакх долчу нахах дойла вай, Дала вовшийн дезар лойла вайна. Вай вовшийн дика олуш долу дош Дала дикачу агӀор дӀаяздеш ду шуна. ХӀокху хаза йогӀучу Ӏуьйранна иштта хаза доӀа дийр ду-кх вай массо а бусалба нахана, Дала къинхетам бойла-кх массарах, Дала Ӏалаш дойла-кх вай аьлла. Сингаттам, бала дагахь доцучу хенахь гучуболуш бу, и миччахьа а бан йиш йолуш болу гӀайгӀа, бала, сингаттам Дала юхатохийла-кх. Дала маьрша де даийтойла-кх вайна массарна, ийман чохь долуш, ислам чохь долуш, гӀиллакхехь долуш, оьздангаллица. Дала мукъалахь, хаза дӀахьур ду-кх вай хӀара де. Дала де маьрша дойла-кх вайна.